Dukun Palungguh Cokor. Iya. Iya, Pak Buya. Kéné biasa. Patih, itu patih kanggo, itu kanggo. Biasa matangin malah jebol. Ci éwér, tapi nak bener. Da ci éwér, da ci léwér, macem-macem ci Pak Déwi, Pak Bagot nih. Puniki jero penyarikan. Yang sira wénten niku. Dong nyangsan-nyangsan, ci mara depidin bener. Wah, ketagihan misi sambok di budal ciné. Ya. Pasang ciné. Amun ci ketagihan misi sambok, engké jalan. Sambok kamah. Wah, dot misi sambok, sambok amah. Mangkin napi kayun Palungguh Gusti Patih? Wis, baik. Awas, awas, kelas kumisnya. Negak, ci negak. Kéngkén sepatutné swadarmaning ci dadi peparekan kapinang linggih. Yén titiang bareng karo hormat kawéntenan Gusti Patih. Ah, iya bener. Sampun Gusti Patih dengké-dengké. Mun yén sing dengké-dengké, mirib ci sing ninga. Niki alun naé, bel, negak. Kéto ketagihan ciné, kéto idap ciné. Inggih. Nah, tapi nang kena, tarjemuhin bener. Nggih. Bel. Iya. Warekan bener sayang anaké buka Cai Bel. Iya, aduh. Kanggo yén kéto. Kangosan. Pak Déwi. Yan sampun Palungguh Cokor. Iya. Iya, Pak Buya. Kéné biasané munut rangda dari Bandung. Makanya, wah, kakadé cek rauh, nggih. Negak, negak, ci negak. Bo pegigisin bener maring cici, nu masih majujuk. Negak, ci negak. Inggih, inggih. Ini kan ada Bandung, murid sing mesolih. Iya, Bu. Yadiastu bener anak sing nolih anaké buka ci. Nggih. Wit sangkane nyanan bener ne suka tumus. Wih, ngidang lemus. Anaké buka ci, yadiastun uli durin bener. Wéh, aja neng sing nyingak itu bener. Yén sampun Palungguh Cokor I Déwi sané mau. Déwa. Cokor I Déwa sané ngenika, nggih, percaya tiang. Nyadi ke tengah ngisi. Yon kepatut nian. Ulun mangujar lawan kita maka trini. Inggih, punapi patut nih? Wang sing kanti petak jandre bani kapinang tegak. Inggih. Nah, jok, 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 jok. Tadi jok. Aduh, kéné-kéné nak cegek di katung tiang inguh. Nah, yén bener aduh gitu. Perci cara Déwi niki. Gigis kerasan tadi yén aduh gitu. Kemana, Bang? Kéné padampiak petak jana nih. Inggih. Suyup subakti kapinang linggih. Sami. Kapinang linggih, itu anak. Tan wénten purun linggih Ratu tiang rawuh dedari akéh saja niki Ratu. Anjing ngorto kan. Ah, inggih, ah, inggih. Angob sami panjaké ngecon pamijilan Palungguh Gusti Patih. Angob ulian apa nih tuh? Pun kawibawan Palungguh Gusti Patih. Mawibawa. Mawibawa. Guys. Binawa. Nah, yen suka mawibawa kajumuning bener. Terus, terus, terus. Nah, yén suba kéné katon bener. Orain bener negak, negak anaké Gusti. Nggih. Wargita ribuas sira kerah kriyana patih Taskara Madura. Seneng kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Olih marekanan Di angkasa. Antariksa. Wong mekos aji gegana. Yan ametakena, rikalanian pangalantakan sasi. Rikalanian Kartika masa gede. Yén di Kartika masa penamping sasi. Mangkana juga. Yan ruruhakena ri pangalantakan. Rikalanian sedang Sukla Paksa kinarana. Sedang Sukla Paksa wadane. Apa muah? Yan ruruhakena mrikanan penanggal ya tepung. Wanggal ping trine. Pinanggal pang telu di tekaning bulan enam. Eh, napi nika? Yan kepatut dia, Sang Hyang Tri Gegana. Yadiastun ikang jagat sampun kasinanggeh sandya kala. Inggih. Sang Hyang Wulan numijil kepatutnya ana maring luhuring gunung. Wah, ring pura. Oke, malam mangke dadi tatanana. Katon mijil, apa muang ngemakaken teja? Iya, nalih. Alih di pangelong, alih di pananggal, patutné yén jani né ba benehné nganti apa buin sandya kala benehné suba ngenah bulan. Kéwala remrem cirin gumi apa makawin. Tapi mawinan. Menawa matakut diayatika Sang Hyang Candra. Menawa atap tejanira Sang Hyang Candra, lawan sira tejan Sang Hyang. Iya, kita sekarang maguna. Mirip kajerih isi bulan, manggih minapadi sinar. Ida medal di paseban, Sang Hyang Candra lek pesu. Iya, iya, bener. Iya, kematangian. Ulun pinaka ameng-ameng, pinaka aling-aling Kediri Raja, minta lawan kita cara kumaka trini. Ayo kita pepacukan, ayo kita. Ah, so, awéné bulan kena jerih. Apa buin raga dari para kedo si meweran. Nggih, nggih. Iya, tu yang semangkan enak kawin kita. Tutur lampah mulim kaya. Wes, ya, nggih, tiang sampun kénten mamarga kalmu Gusti Patih, titiang sairingan. Ya, udah. Oh, gitu, gitu. Malah nyeh cang didorin aja. Jadi malun lah sing jejak dorin. Ada yang cara kepala pasar. Iya, ning kene rumasa. Wargi dori tua sirutos. Wedang kalau Napi mawe lah. Wong tuan cerakan kumaka trini. Asing semakon sadina lawan. Apa buat Apa? Dia milu. Dia tidak itu. Yén sing yén ikutin, yén sing bayah. Iya, iya, apa beda? Oyong, oyong, bejejak, talang, bejejak. Mriki nang mriki. Ngomong aja jadi. Nggih, mriki nang. Yén terus kénten patih ngiring adane. Oke. Nggih. Ida Gusti Patih mundur-undur. Nah, mumpung ci buka ajak telung. Inggih. Ya. Nyak kéngkén noren bener. Betul. Kéngkén nuduhang bener ci nyak. Nggih. Mau jumu ci negak itu jadi. Nggih. Buka ajak telung. Baru. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Oke, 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 oke. Komen nih, patih orang iya, iya. Iya, iya. Pinjam yang apa pinjam boleh juga pada mau kresek. Nah, di depan. Oh iya, iya, oke, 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 oke. Waduh. Iya, iya, iya. Oh, yuk. Ini patih apa rangda sebenarnya? Pak Dewi sebenarnya. Sangkan bener ngidih apa nang iya sengap. Duka sia nunas. Ayo, itu di bala-bala. Ngap, yén mu blengsotan, patih takut. Oh, iya, gitu. Cang mau matur, inggih sampunang takut ring jero kénten. Penyarikan mi jebos sing sampun kénten niki madan Gusti Patih tas arung rangda. Ditu ci ajang itu di bala banjar. Sing ada dini balé banjar, bala banjar. Kapituduh, kaicén panugrahan olih Ida Sugra Pakulun. Nggih. Ida Betara ini. Nggih. Bena dadi tukang songsong, bena dadi tukang pungut. Nggih. Kanti meling-melingan bena nunas. Wéh, leng ada panjak, panjaké dini pamekas di Kediri Raja. Yang berpikir muni gedén srijin lima. Wéh, bena kanti ngikirin bungkuk. Sing maan ukuran bungkuk. Ini mesti mumpung patuh bentuk lima. Aduh, patuh masih. Basang ciné patuh masih, tapi nang basang bener. Nasi paé nggak saya melengan. Gitu. Melengan nasi. Nah, malu. Tadi curhat ya dua nih. Nah, seken jadi seken. Nah, jadi. Ini dia mulai dunia sekarang. Wéh, serahkan ku maka trini ya tepus ini. Iya. Riwus sira Baskara Baguna ngrangsuk katepurnang raja busana. Riwus Palungguh Gusti Patih ngrangsuk punya kadi kawéntenan busana. Maka luir nian busana dulu. Napi luir busanan Palungguh Gusti Patih? Iya, nruruhaken marikanang gagelungan. Oh, gelung puya sira basa pakopitan. Ah, gagelung, gagelung pengan. Oh, patitis muang agerudung. Wén madaging patitis, taler niki gerudung mungkut. Iya, tuaron. Dening naga pasa norana liya. Oh, bobo payah. Wonten gegelunge naga pasa kane. Mangkana juga saka rias dening sesocan mulih mau kabeh. Mau payas ben sarwa sarwa soco duwe. Nyatur wiakti anune kang kasinangga sesocan jaga satru Nurapaya widi. Ngatur wisin jaga satru. Hau, batu akik. Iya, Ci. Takut, Ci, kapining. Jantungan, Pak. Jantungan, parakane ya kene bisa mati dadak, kremasi ya, kan? Yang ketok kalpet joget meneng koyo. Yang Gusti Patih kaluna tiang orang tiang ngulah balang sangit. Wah, iya, ada apa dong? Wah, badong dening tamiang tapak dara Nurapaya. Badong ni tamiang tapak dara. Wah, tika anting-anting emas Ratna Kumala. Wih, anting-anting emas Ratna Kumala. Wah, kerinias dening emas sesocan mole-mole. Abeh mawanan atap tejanira Sang Hyang. Mulan kedening tejan ira Baskara Maguna Nurapaya. Oh, bonyo mapayas ben sarwa soco luwih, mapan kalah tejan Sang Hyang Candra. Tapi ngalah ke tejan Ida Sang Hyang. Kelek bener ngalah Sang Hyang Bulan. Wah, kampung. Sesampun teh. Wah, kampung ulun dening geringsing wayang Nurapaya widi. Wih, sampun teh geringsing wayang. Iya, tumatepi dening Pitolo Sutra. Isi tepi Pitolo Sutra. Pitolo Sutra. Pikolo Sutra. Yogi. Pikolo to, ya. Sun Gokong, ya. Iya, ada apa pekat aku? Mau mesabuk? Dening wilangan pun katang-katang Nurapaya. Pun katang-katang. Oh. Katang-katang. Iya, kematangian kehananing satru. Matakut yan lumiat. Lo ngawéné ni madan musuh jedah ya kan. Kayang cokor né misi soco to. Iya. Sing soco to bubul lo yan. Bener sing pedas dadi ci bener. Ci kualeh adaan bener. Ya kan iki iki ada usah ngomong ni kan. Apa adané? Tapi kok, tapi ya. Ketagihan kita, Ci. Sira. Ketagihan sempéngot, Ci. Ya. Niki apa niki kena? Apa kena? Yé. Yé. Aduh. Gusti Patih balik nih. Kawan pejago nih, kita saya. Terus. Iya, ada yang semakanya. Wapuan sampun pepek. Raman nikah usanan dulu. Mangke cedane dulu. Ring dija rerehang titiang? Yan ambek tak kena. Anu marikanan catuspata. Yan ring catuspata ring Pepadaan Agung sané matangan kalih napi matangan papat? Ah, buang, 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 buang. Di telun ada masih jalan, gitu masih petakon, buang. Yo, dulu. Ah, ada itu pandung ané ipuan, gitu masih petakon. Alih bener jadi biin pertiwi, Pak. Yan anu ulun alungguh marikanang jeladi. Wah, iya siapa katon itu? Jeladi itu dia. Nih, daun nih. Pun kau jadi ya, dah. Awas, si jeladi itu pasih. Oh, orang pasih. Dua sih. Dua, dua, gis. Dua gadén sini, dua gadén sini. Si, belum kan. Lu dua macam winten tanggal 16. Pun uang dua kan. Malu nang si winten. Kéwala di kalaning buka jani, bener bani mecici kapinan si. Musim pada kecurhat deh. Ketek basah. Nang kemikal misi curhat. Gak, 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 gak. Cara boleh nak ampung, gak, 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 gak. Bener ini kapinan cici semang éwer dari bener éwer gak sih, gak. Nggih, nggih. Ayo siapa aku yang perlu aku nama kalau mau mereka nang jalan. Iya, dari apa yang kedengaran sekarang? Kalau mau Gusti Patih sekali Sang Hyang Baruna. Petinju legendaris. Yang punapa Prabawan sira Sang Hyang Baruna? Wah, yan Sang Hyang Baruna Prabawané aé. Ngangen cangkang. Penyau ada ada tuh. Iya, ada ada cangkang. Penyau ada ada tuh. Tidak melengah. Kurang-kurang bisa. Sang Hyang Baruna tan maweruh kita sang apa Sang Hyang Baruna. Inggih. Nganggon sarung tinju, nyakur LS Pika. Bruno ada. Aéng Prabawan. Wah, mekas nian kadi ring sira Sang Hyang Baruna. Baruna karo. Inggih. Baruna raro, Baruna raro. Yo, namé tak kena. Ana ing ulun mari wonten ing Siwaloka. Ring Siwaloka, tan bina sakadi pangadeg Ida Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Siwa. Pinaka Hyang Hyang Nilakanta bener. Hyang Nilakanta Palungguh Ratu. Iya. Iya, adeyan semangkana sayang baka Trini. Nggih, iya. Iya, adeyan semangkana. Wapan sampun kita tanah muji-muji cekap sira taskar. Nggih. Mangkena. Tuture lampahing ulun kaya mangke. Kawingking kita. Jani mara bener raga kawingking. Iya, mara iya. Melih. Tuturi Handayani, men sana ing pura-pura sana. Iya, iya, iya. Gak, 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 gak. Bener, bener kan yang ngomong. Mula kéto dan ini, keliu. Gak, gak. Buat terobosan baru ada anak. Nggih. Sinawa. Hé, ada anak, hé. Iya. Ya, ya. Ayo, bilang-bilang, hé, bilang kali. Hé, hé, hé. Ini pakai aku ngurung orang, hé, hé, hé. Kamu emang beda. Mani kirim nak patih, hé. Terus. Ya. Yo, kawingking, kawingking gitu, kawingking, kawingking, kawingking gitu, kawingking. Yo. Wi, wi, wingking, wi. Aduh, wi. Lemah-lemah, jiwi. Biasa mat kangin malah cepok. Mat kau, kangin cepok. Kadén tu pengindar rangkau nih. Bandung sih bisi pengindar rangkau. Bandung ke depan. Bandung tu ke depan, ke rangkau, baru pengindar mau, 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 mau. Apa? Rumah jangan apa Bandung gitu. Sadar. Sing nawang. Sakit. Kita jeriji deket. Sing nawang. Wah. Sing nawang. Ya, anak orang jeriji, anak lu ada. Tapi ada nih. Lu. Lu. Oh, ya, cara ini lu. Lu. Dirimu kok jempol semua? Gimana, gimana, gimana? Tondong. Weh. utama. Iya. Bareng tidak didengar. Kediri bungut ka siku bisa. Patih cadang, patih sini. Eh, mamargi, ben misi matolih, kan? Gak, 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 gak. Jani digantin bena né ka muka. Nggih. Bareng ci muka aja. Nggih, apa ka muka aja, Pak? Ada bungut dia siku tu. Belum batu ngoyo. Tu, Bapak pesan. Nggih, nggih, nggih. Yo. Sang Patih. Bareng kan. Nggih, nggih. Tunggal apa ngejuk bébék tu? Misi mesirék. Eh, misi buku aja tu. Ada yang jangan tertepas angin puting beliung. Siap. Terus yang merempet enak tu. Yén tu nyolah rangda harus pecalang, harus ngabih. Yén sing kéto telah pupus gigi rangda. Man, bener mus-musang gigi rangda. Iya, wah. Jadi ngejuk bébék sekarang. Ya, begitu. Ayo, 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 ayo. Stop, stop. Eh, stop. Yén kénten, Adipati gara-garanya, lu kéto, ah. Iya. Ada cedera. Ngopo lantang ada daging kan, eh? Bokal kéto kena bena né kéwala bena anak nu ngalih-ngalih nu nginget-nginget. Wajan ngalih né, ngalih semeng gumi. Ya diastu kéto, réné ngacepuk ngiring Ida sesuunan napak pertiwi uling makelo, uling bulan tengah. Eh. Ida dia. Kéto. Ada sirep. Opo lantang gumun mangda matanjek sekolah Palungguh Gusti Patih. Ih. Serempet mati, sangat. Ih. Ah, oh, oh, ah. Ih. Ih. Raja, raja. Pak, serempet, ah. Nah, ini aja terus. Sakit, kita menang. Titiang ngiring minakadi kawan. Jadi saya ragu. Tenang lah, kalah. Eh, jangan, jangan. Si Patih begitu. Kali lo, kali. Napi-napi menawi sungsut ring kayun Palungguh. Ampunang benyah-benyah ring ampunang. Napi sané ngawinang Palungguh Ratu suksekel pikayuné kadi mangkin? Wari sampun ulun wusan manglila cita lawan kita cerakan kumaka diri. Inggih sampun polih mécan-écan kairing titiang parekan sareng tiga.